Na la khat veng hong kik in la, a audio ngaih kei pian le kilawm deuh na pen. Kei kiang pan hiam? Hello, leitung mun tuam gam tuam a om it le ngaih Zomipihte a kuamah peuh i dam kip tek hiam ci-in ah We Love Zomi Media panin ah hong mawk masa uh. Tu laitakin ah, Gin nei lopi in ah Kawlgam sunga zinlinna hangin ah a kuamah peuh dah le kah le gentheih haksatna le sup le bai tuahnate hangin zong We Love Zomi Media pan dahpihna le tipkuatnate kong pulak uh hi. Bangbang hileh tuni takin zong i minam a dingin ah i Zogam i Zolei ah tua lasaknate i zak mah bangin ah eite i gam i lei i inntek nading munah midangte in ah hong luah in ah Tawng na mic kimut kha ua. U Tuang na mic kimut kha ua. U Tuang na mic kimut e, mic mute mang kei ve bua. Leitung mun tuam gam tuam om i le ngaih Zomipihte tuni takin ah We Love Zomi Media panin ah a masa ong ngawng masa ong. Tuni in ah kei ka hih leh Thomas Tuang hi in ah We Love Zomi Media panin mawhpuak a nei kei hi a, tu laitakin a gin neih lopi in ah Kawlgam ah zinlinnate hangin ah dong tawh haksatnate kawmkal panin ah i gam i lei vai le i minam vaite zong nusiat hi om tuan lo hi tak ciangin ah tuni takin ah We Love Zomi in ah Tedim Tonzang gam ah Zomite kiangah ei inntek hi napi hangin ah hong leng la bawl a, la i zak mah bangin ah i innteknate hong tuh sawm a, hong nawlkhinte i dal kik nadingin ah hih bana sumbul zong dingin ah i kipat laitakin ah vai tuamtuam tawh India lam mah hi zongin ah USA gam ahi zong i kivaituahna tawm khat hong zekai kei uh man tua mawhmaina hong pia un cih hong thum masa ing. Tuni takin ah i kaihkhop nading hong pia khinsa zong tampi tak om a, tua ciang hong pia lai dingte zong i ngah bangbang sumbulte pen Zogam tangvalte kiangah Zomi Women Power te khak bangin ah kikhak ding a, amaute in ah i gam i lei a dal zawh nading un ah koimah lam bang lo in ah kikhak kim ding hi ci-in ah tua hong zasak nuam ing. Tua hi ciang hih live zong a pat a kipan a tawpna dong hong na ngaihsak un la, hong na share sak un. Tuni takin ah We Love Zomi Media pan ah chief guest hong thu hong gen ding Pu Kai Za Sang in zong ama i experience te le ama i minam a ding mapannate thu manpha tampi hong pulak ding tak ciang a kuamah peuh a man dong hong ngaksak un ci-in ah tua hong thum nuam. A diakin ah tuni tak i kaihkhop ding sumte pen kia lak i cih mah bangin ah Tedim Tonzang gam ah i Zomite Zosuante in ah i gam i lei ah ei i inntek nading le i inntekna hong luh nuamte i hawlkhiat nading i dal nadingin ah thuman tawh galdo nadingin ah i kaihkhop sumbulte hi tak ciang ah a tun nading ah zong diktak mah in tung ding hi cih tu-in ah We Love Zomi Media pan hong zasak nuam ing. A masa in ah hun dei pai ma in ah hih i Zogam sungah Eastern Command sungah CNF te in ah i gam i lei ah hong kek in ah ei amau kiangah kal khat dong suan ngei lo napi hong kek in sungah i minam a dingin ah i inntekna mun ah i innkuan sungah a nuntakna hong pia ahi salphate i phawkna in ah Zogam salpha cih sianhoih in hong sak i ngai ding a, tua Zogam salpha hong sak sungin ah hih Zoom a om tengin zong i zahtak piakna in ah i khut taklam tawh i lungtang len in ah tua ciang live pan hong ente zong hih salphate in ah i Zogam a dalna a man un ah hih i unau melmate in ah hong tual hong that in ah tua om hi tak ciang ah live a hong ente zong amaute i phawkna in ah i khutte i lungtang tungah nga in ah tua sungin ah Zogam salpha sianhoih hong sa ding a, tua man tak ciangin ah Reverend Thang No in ah Pasian nasem siampi khat in ah hong nusiate i salphate i innkuanpihte a dingte le tu laitakin ah ei Zomi bup aitangin a gemlei a dal ding a mapangte a ding thungetsakna, siampi thungetsakna a kizomin hong neihsak ding hi. Sia Thang No pen Indianapolis pan hi in ah amah zong a kizomin hong neihsak nadingin ah tua a sam hi in ah tu-in ah sianhoih in ah veitak a sak Sia Stephen Mang i la Zogam salpha cih tua la i ngaih kawm in ah i salphate sunna nei in ah tua man tak ciang ah Reverend Thang No in ah thungetsakna hong neih nadingin ah tua hun a zang hi ni. I Zogam a dingin ah mate, neihsa lamsa bek hi lo in ah amau nuntakna ngiat a bei i mipihte hih lai mun panin ah zahtakna pia ing. Amaute in ah hong tuh uh khaici pen pok kik ngiat ding hi cih lametna tawh Zogam salpha cih la hong sa nuam ing. satsa i Zogam leitang ngan bang it vangin singta luah din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei-a husal phate na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Upa satsa i Zogam leitang ngan bang it vangin singta luah din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei-a husal phate na sang min ngai phadiak sang zo ta lai-a. Sansi luangin na tu khaicite mawk luan mawk pei lo ding. Mawk maimal lo ding hong po kik bel maw ding zo si lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi bel maw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong suksut ding. Oh, Zogam salpa khau bang hong suksut ding. Pumtak sang ei na sumlu, leitak sang piaktak sang ei. Ellawm sang ei Zokhan khualvang hi maw. Tungsian mangin i Zogam zingni hong suaksak dinga, sun ni tangin nunnuam lam bang pak ding. Sansi luangin na tu khaicite mawk luan mawk bei lo ding. Mawk maimal lo ding hong po kik bel maw ding zo si lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi bel maw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong suksut ding. Oh, sansi luangin na tu khaicite mawk luan mawk bei lo ding. Mawk maimal lo ding hong po kik bel maw ding zo si lai-a. Zogam a ding suahtakna khaici hong hi bel maw ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong suksut ding. Oh, Zogam salpa khau bang hong suksut ding. Oh, Zogam salpa khau bang hong suksut ding. Lungdam e. Thungetna nei suak pah ni leh, thungetna kinung nei ni leh. Vangliatna, itna, sianthona tawh kidim a ka nuntaknate hong kem Topa Pasian. Topa, tuni-in ah Zomite nangmah in ah sak le khang ah gam tuamtuam ah om in ah kikhen thang in ah ka om uh hangin, nangman Topa hong ompih in ah thupha hong pia in, tuni-in ah Zomite nangman Topa lai tungah internet ah kimukhawm thei bek tham loin ka gam uh adingin ahi zongin vai kikumkhawm thei, sum le pai huhna panpihnate Topa kipia thei lai-in ah tunin hunpha nong ngahsak manin Topa lungdam in na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah Zomite Topa nangmah in ah ka gam ka lei uh nangmah nong piaksa hi a, ka minam uh nangmah nong bawl hi a, tunin tua khempeuh Topa nangman Topa nong piaksa gam le leitang a kem dingin ah a kisa Zogam tangvalte tuni-in ah Topa Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute nuntaknate thupha hong piaksak inla, nisim in ah Topa a sep a bawlnate uh ah Topa sak le khang ah gal le sa Topa amaute mudah in amaute a do nuam hiamte thaute a kipanin Topa nangman hong dalsak inla, na mite Topa nangman hong kepsak in. Kote na mite gam a suh hi loin ka gam vuah Topa om in, ka gam uh kem in ah, ka gam uh cing in ah Topa a omnate uh Topa Pasian, mite siat nading Topa kibawl ahi loh lam Topa mite zong thei a, Topa nangmah hoihnate mailamah mu a, gambit le gam muanhuai a tun dongin ah tangvalte, Zogam tangvalte mahmah thupha hong piaksak inla, amaute nuntakna, tupna, sawmna, geelnate Topa nangman thupha nong piaksak ding thu kong ngetsak uh hi. Tua bek tham loin Topa a nuntakna hong pia khinsa Zogam adingin Topa a nuntakna a kipia na tate Topa koten bangmah cihna ka cih thei nawn kei uh a, ahi zong a innkuanpihte, a zi a ta, a nu a pa, a u a naute adingin ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Amaute nuntaknate zong thupha hong piaksak inla, nangmah in Topa Pasian mazang daupai le gualzo in Topa, aw Topa Pasian, nangma ho ompihna, nangma lamlahnate ngah in, mailam amaute zong Topa Pasian, aw hong nusia a ta uh ahi zongin, a sanggam uh ahi zongin, a pa uh ahi zongin, te hangin ah Zogam itna, Zogam veina le Topa nangma tungah cihtaknate a nei semsem ahi theih nading le, aw kitangsapnate uh ah Topa nangman hong ompihna thupha hong pia inla, khat khit khatin Topa mabante nangman hong ompih ta in. Tu laitakin ah, aw Topa Pasian, ka gam uh kem bit in ah Zogam tangvalte le Topa hih lai-ah, aw fan zong mite hi ta leh Topa Pasian, sum le pai a pia mite hi ta leh Topa nangman thupha hong piaksak inla, a piakhia mite in ah tamzaw sem ngahnate nei a, nangma thuphate sang a, Topa Pasian, aw minam adingin ah piakkhiatna in ah Topa nangma itna, nangma zahtakna zong ahi lamte Topa, aw a theih semsem nadingun Topa nangman a zah tampi nong thuhkiksak ta in. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah hih bangin ah kote in ah, aw kikaikhawm in ah Topa Pasian, ka gam uh ading ka veinate uh, ka itnate uh, ka lahnate uh ah Topa nangman thupha hong pia a, gam khantohna, gam bitna le Topa Pasian kipumkhatna, mailamah Topa na lianpite ka sepzawhnate uh suah theih nading le tuni in ah Topa Pasian, aw chief guest Topa Pasian hong sem ding, aw siapa i nuntaknate mahmah zong thupha hong piaksak inla, a gen ding thute le tuni takin a kizang ding thu khempeuh, aw Topa nangmah in ah thupha hong piaksak a, na minthanna le ka gam uh ka it semsemna uh Topa a kilatnate a suah theih nading thupha hong hisak in ci-in Jesu min tawh na khut siangtho sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. La hong saksak Sia Hoih Dong, khangno mipil laisiam, lasiam khat hi in ah, phaltakin ah a late hong piak manin ah lungdam. Tua ciang hiah Reverend Thangno zong Pasian nasem siampi khat minam itin vei in ah, hih bangin a mipihte adingin thu ngetsakin thupha hong pia in ah siampi panmun ah hong laksak manin ah Sia Thangno zong amah le a pawlpi le a innkuan a maban khempeuh Topan thupha hong piaksak ta in, nakpi takin ah We Love Zomi Media panin ah lungdam ko hang. Tuni takin ah a thakin ah kong zaksak nop in ah, tuni takin ah hiah We Love Zomi member khempeuh in ah kei a kipan a kuamah peuh in ah i ni khat tha tek a kiciam in ah, We Love Zomi member tek hi lo in ah, hih laitak ah live, hih live hong en khempeuh i tutna mun tek panin ah na ni khat tha tek tawh i Zogam ah kiallap in ah i dal ding tua eite in ah Khalkha Thantlang ah kal khat zong va sik ngei lo napi hian ah i gam i lei ah ei unau teng Zosuan teng hong sutuah in ah, tualgal hong kithatsak mite i gam ah om loh loh nadingin ah CNF te a kimudah hi lo in amau i policy hong hup cim nopna a kizat ahih ciangin ah CNF a kici peuhmah le a pawlte Zogam himhim ah om loh nadingin ah tuni in ah i sum i paite mailam ah kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 khit ciang a million in i piaksa in ah tuni in ah nang le kei member lut le tua ciang hong en khempeuh in ah tuni in i ni khat tha le a tawm zaw lo susi sem zong na ni khat sel uh suk in ah pia khawm hi lehang tua tengah man nei mahmah ding hi. Tua hi tak ciang tua kipan in ah ken zong ka ni khat tha hiah sum lenden na hi uh la, 150 dollar, 150 maw, Thomas Suan pia ding in ah tua kipan in ah We Love Zomite nasepna teltom cing na report na, We Love Zomi USA i Treasurer Pu Sawm Lian in ah pulakna le amah hih sum piaksate aman hun a sak ciangin ah hun a sak dan hong zat nading amah hun pan hi maw. Nakpi takin lungdam ei leh in ken a masa in ah tawm khat thu gen nuam ing in, We Love Zomi i cih ei We Love Zomite ahi zongin ah i kipatkhiat nidang 2021 panin ah ZROI cih tawh kipankhia in, a diakdiak in ah Eastern Zogam panpih in ki-om maw. In ah tua teng a tom in ah i nasepsa teng tawm khat report hong pia suak vet ning in ah, kamciam tawh kisai pen bel den ciang Pu Tha Tuang in ah a list teng hong gen leh cih ken tua hong gen nuam masa ing ei. In ZROI kipat tung in ah mi zong kitam khol nai lo. In ah Zogam le Zomi i gam i leitang mahmah ki-it in ah a kipangkhia in, kipan tung lai bang tha kingah mahmah in ah zan khat thu nangawn a fundraise pen 80,000 bang a kingah ngei hi maw. In ah tua zah tak a gam le minam ki-it in ah a kipankhia in ah tua tungtawn in ah Eastern lam pen a kihuhin den ciang PowerPoint screen share zong ngom le maw. Tua khit ciang tua tungtawn in ah zong tawm khat gen le hang pai um cin. Tuni ciang dong khawl lo a kipang to suak lai hi maw. In ah tua hi screen share tawh kisai pen bang We Love Zomite in ah tangvalte bangbang hi leh inn pan paikhia in ah nu le pa nusia gam le lei a ding kipiakhia un sum pek khat pek nih lawhna nei lo. Innkuan haksa zong om cih dan amau zat tawm ding nangawn zong sum kipia zo lo ahih teh cihna tawh kum khat project kinei in ah tangvalte mi khat ciang teng khat ta bang kipia maw. In ah tua hi khasum a sannate uh cih dan hi in ah lungdam thei mahmah uh in ah hih pen kum khat project hi in ah a beisa hunte a sepna maw. Tua khit ciang next, hih takate pen tangvalte a ding a silh le ten ding uh, a puan ding uh, uniform ding uh cih dan a kileinate hi in ah thum vei li vei bang kileisak maw hih dan. Next ah. Hih taka cycle-te pen nidang tangvalte a ding kileisak mah hi in ah a kilei masak lai in ah guk lei khat a kileisak in ah tua khit ciang Saizang ah i cycle sawm matsak uh ciangin ah ei a kizang nga hi in ah mipi a a kizang pen a kikawm nga hi maw. Tua hi in ah tua dan in ah kimatsak ciangin ah We Love Zomite in zong bangbang hi leh ci mipi a kizatsak teng khempeuh nga kilohsak a sum tang tawh kipia in ah tua khit ciangin ah tangvalte zat ding cycle nga kilei kik maw. Tua hi in ah a vekpi a cycle tawh kisai i leisak bel si 20 bang suak ve maw. In ah hih taka leuleu ciangin ah bangbang hi leh Eastern lamah zong drone pen zat ding kitangsa mahmah ciang drone project ci in ah We Love Zomite in kipankhia in ah DJI te India lam pan khat kileisak in ah hua a nuai a pen tua khit ciang a tunga thum teng pen US pan in ah kipuak hi maw. In ah kei kudai Lamka ka ciah lai a ka va puak hi lai in ah hih bang a We Love Zomite in ah mapang in ah a kipankhiat tung in ah mate, hi ci dan in ah i piakhia in ah, tua khit ciang hua nuai a te bel scope ci ding maw, sniper khawng a tuahna khatte calibrate na hi in ah, a cheng na hi in. Tua khit ciang hua singkuangpi pen bel drone a golte hi in ah, We Love Zomite i leisak mah hi in ah, India teng sawm teng i huan maw. Hi in ah van gik tampi tak pua zo maw hua ten. Tua khit ciang US mahmah pan zong alarm ci ding maw, tua camp khawng ah galteng pai leh theih nang cih khawng, tua dan vanzat tuamtuam kisai, tuate zong kileisak. Tua khit ciang khuk tuam a kipan walkie talkie zong pen hih lam pan a kileisak lum 30 bang hi maw. Hi in ah tua dan a ma kipang ngei. Tua khit ciang in ah tua bek hi lo in ah next slide ah hong pai leh, We Love Zomite in ah Eastern lam a tangvalte a ding nisim a nek le dawn ding uh zong kilunghimawh mahmah. Hi in ah tua tawh kisai a zong ansa mun nih mun thum ah kikoihsak ngei, antang i lei ciang ip za nih nih cih bang kilei. Hi in ah sathau, mipe cih khawng a kipan beh a tuamtuam, tua khawng zong kikholsak in ah, hih a manate dan maw. Hi in ah ansa nidang in ah kikoihsak cih dan in ah amau tangvalte a ding in ah panpihna kinei hi maw. Hi in ah next om lai na, next slide. A om nawn kei leh tua bek tham lo, hih tangvalte panpihna bek lo in ah zong nungkum sung, nungkum sawn sung Pidawta pan galtaite hi zong a munmun pan Tonzang khawng kilak a kipan galtai mi tampi tak kibehlap in ah i Zogam ah, tuate Zogam ah galtaite hi zong, Kawlpi a galtaite hi zong, We Love Zomi in antang tuibuk a panpihna kinei in ah Kawlgam sung kyat teng 250 val khawng kizeng maw. Tua hi in ah hih a nuai a hih slide pen 2021 panin ah 2024 April kha dong sayin hi in ah 2025 teng bel hong suaksak kei ung in. Hih tak a a tung a pen ci mai ni. Screen taklam a tung a pen 2021 a hi in ah, 2021 sung pen We Love Zomi in ah hih Eastern pen 60,000 val tawh panpihna kinei maw, a tuamtuam 60,000 val kizek. Tua khit ciangin ah 2022 pan 2023 sung pen 120,667 val kizek maw. Tua khit ciangin ah kum 2023 panin ah 24 pen 154,585 kizek khin hi maw. Ena a vekpi a gawm pen 335,774 le pia guk a kizek khin hi. Hih pen kum thum sung. Hi na, dena ka cih mah bangin ah April kha, 2024 April kha dong direct in ah Eastern tawh kizom in ah panpihna kinei hi maw. Hi na, ahi hangin ah i gam le i leiteng i munteng kiluah ciangin ah kizopna zong hong lem nawn lo in, bangbang hi leh ci-in ah phualpite tawh kithuzakna kinei, kihona kinei in ah, phualpi lamte in ah ZDCI cih kipawlna khat ci ni maw, min khat hong bawl uh ciang bangbang hi leh tua pen thupi kisa in ah, tua tungtawn a vai khat peuh kithuza a kizop ding cih kigel in ah, 2025, 24, 25 sung ZDCI in ah panmun hong lak ciangin ah We Love Zomite in ah panpih nading ci-in ah thakhat thu in ah 20,000, dollar 20,000 kikhak pah maw. In ah tua khit ciang nungkum July kha sung Zomi Innkuan khawmpi ciangin ah PAC meeting panin ah bangbang hi leh Zomite i pankhop loh phamawh ding hi cih pankhop ding gelna hong om ciang ZDF cih min pua maw tawh fundraise ding, vekpi a kigawm khawm ding cih Zomi Innkuan khawmpi panin ah tua thukimna hong om teh We Love Zomite zong bangbang hileh hih hoih sau ngei, thukim uh ngei, ci-in ah tua thukimna tungtawnin bangbang hileh sum tawh phah ding zong ko ka fanu panin ah, ahi thei bangin ah i kipat theih nang ci-in ah We Love Zomi ten 20,000 Zomi khawmpi ah ZDF tungah kipiakhia pah maw. In ah tua khit ciang nung deuh in ah ZDCI zong 5,000 kikhak beh in ah 2024, 2025 ZDCI tawh kisai pen kizopna tungtawnin ah 45,000 bang kikhak in, tua khit ciangin ah Zomi movement tawh kisai pen We Love Zomi in kitha pia ahih manin ah a dangdang zatna zong om in ah tua tu kum sung suak ve maw, tu ciangciang in ah i sum zek pen 50,000 val deuh khawng hi ta maw. Cih khat hi in ah hih teng khempeuh pen a diakdiak in ah ka sum ngahna uh pen We Love Zomi te pen committee mawkmawk a ding hi lo in ah organization khat dan in ah a kiding hi in, member kinei maw, in ah member 200 pan 300 bang kihi den in ah member fee pen kha khat 10 hi in ah kum khat ah 120 ci-in ah sumbul ngahna tua hi in, tua khit ciang nidang in ah lucky draw khawng kibawl in ah online mahmah pan zong fundraise na kinei. A tamzaw member sung pan in ah fundraise zel in ah pawlkhat ten sushi sai nite bang a sai uh, ni khat sel bang kipia cih bang maw. Tua khit ciang nasemte in ah a ni khat tha uh pia cih bang tua dan tuamtuam tawh sum kizong in ah hih bangin a huhna kipia zo hi maw. In tu sung teng ahih leh bel We Love Zomi te a bei maw le dai siu e cih bang hong kidong in ah ko Zomi Innkuan Khawmpi a ZDF pian ciangin ah tua teng a kihel ding pankhop ding cih kilunggulh ahih manin ah tua kipanin ah We Love Zomi te pen fundraise na kikhawl hi maw. In ah ahi hang tun fund sum zong zon loh phamawh kik ta leh inn lam ah pen i gam ah pen sep ding tampi tak om in ah tuate a dingin ah panna, mapan nadingin ah sum tampi tak kisam ahih manin ah tuni takin ah a thakin ah fundraise dan kipan kik ding cih maw. Tua hi in ah kamciam a piasa zong mi tampi tak om in ah tuate tungah zong nakpi takin lungdam in ah kei zong kamciam 100 ka piak in Pu Thomas in ah ka ni tha 150 cih ciang pia zong ka ni tha 150 bek cing ding hi vaw ci-in ah kei zong 150 na na khelsak lo 100 pan maw. In ah tua hin cin nakpi takin lungdam in ah live a ngen a kuamah peuh in ah We Love Zomi member sungah nong lut nop uh leh zong membership a tawntung a kisang maw. In ah 120 hi cih kum khat. Tua khit ciangin ah tuni a live mahmah pan zong nong panpih uh a sum tampipi nong khiat ding uh, nong kihel ding uh cih itna tawh ngaihna tawh hong zawn uh ngei in a tom in ah kei i gen theih tua teng pak hen cin i hun hong paito zui in ah kamciam piate hi zongin ah sum hong pia khin hong lutsakte hi zongin ah a hun hun in ah zaksakna nei ding hi ung ci. Hih teng pan a tom lo tua teng gen hi ning ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam ei U Tuang, tua teng hi phot in ci. Ok, lungdam ei leh, U Sawm Lian ci taktak in ah We Love Zomi a dingin ah sum hong kepsak kum tampi hi ta in ah a gen mah bangin ah tu kal sungin ah 50 khang ei tak ciang den in ah den ciang i heutupa i chief guest pan thu hong gen sung khawng in ah a ni khat sel khawng hong kah mel zong theih loh. Tua khit ciangin ah online pan hong ente hih i Zogam pen Zomite zingvai Zomite a hawm theih nadingin ah tu a hun om lai in ah a manlang theithei in ah i piak theih nadingin ah welovezomiusa@gmail.com ah hong thun thei uh teh, na min teu tawh hong khak uh la comment ah hiah tanute in ah hong sim ding. Tua khit tak ciangin ah den ciang chief guest pa in thu hong gen khit tak ciangin ah hiah tanute in zong hong sim ding ahih tak ciang i piakkhiatna zui in ah OB sung pan ahi zongin ah EC sung pan ahi zong member khempeuh le online pan hong leitung bup ah hong en khempeuh in ah ei mi a do ding hi lo a, ei hong dote i gam pan ah i hetkhiat nading sum nang le kei in i sik lo i piak nading tua hong zasak nuam in ah tu in ah tuni tak in ah a lamdang mahmah in ah hun manpha tampi hong piakhia ahi Pu Kai Za Sang in ah eite tungah hun manpha hong pia ahih tak ciangin amah i chief guest ahih tak ciangin ah amah thu tomno khat hong gen pang in, amah pen 1960 kum in ah piang in ah, Tua ciang 1986 kum tak ciang na zi nei in ah ta li nei hi ci maw. Tua khit ciang ah 1991, 92 kum in ah Paite volunteer ah Myanmar in mapanna na pan ta in ah. Tua khit ciang ah 1993 kum ciang in ah ZRA ah na lut in ah ma na pang to in ah, 1997 ciang in ah ei Zomite le Kukite lai zong melma i bat hun laitak in ah Commander in Chief tawh galmai ah hangsan takin a ma a na pang khat hi a. Tua bek tham lo in ah Kawlgam ah Eastern Command hong kihih tak ciang amaute ading in ah thu le la le vai tampi tak ma na panpih in ah, tua sung panin ah nung in ah Zomi Women Power te in ah Eastern Command ading in ah gari mawtaw hoih mahmah khat a piak un ah zong Aizawl ah amah mah ma na pang in ah a leipih pa hi. In ah tu in ah kum 60 val a val hang in ah i gam a hong simmawh hih CNF te bang ka sum ka pai ding, a sum a pai na hong sik un la kei galmai na tai lai ning ci a amah a gam a vei mahmah hi in ah. Bek tham lo in ah tua bang a vei bek tham lo in ah tu in ah amah thugen hun hong kipat ma in ah ama la phuah maw, Zogam vangin a cih tua ngai ni in ah, tua khit tak ciang aman a thugennate tuni takin i ngaklah mahmah. India gam hi ta leh, Burma gam hi ta leh, amah bang mi ding, minam vei a vei ding mi haksa kawmkal ah aman hun hong pia zaw i tak ciang ah, it sik lo takin aman tha hong pia ding a, i gam i lei a kephuai zia cihte aman hih ama phuah la, la ngaih mahmah, la vuicing mahmah khat i ngaih khit tak ciangin ah ama phuah ngiat hi in ah, tua khit tak ciangin ah ama thugenna pen hawmthawh lo takin ah hun a pia zote in i ngai dia. Tua sung mah in ah sum pia nuamte in online ah comment ah nang hih un la, tuni a na piak manin ah i Zogam i Zolei ah bit ding hi, i minam bit ding hi, i gam bit ding hi. Tua i tak ciangin ah tua kipanin ah hiah i heutupa, i chief guest pa i la phuah i ngai dia, tua khit ciang amah thugenna hong kipat ding in ah, zahtakna tawh Pu Kai Za Sang maw, Commander in Chief in ah thu nong lak nading amah tu in ah hunte a zang to hi ni leh. Heina tum in dangta lailung zuang veng e, lungdeih sim thu suta kholpi fual ngai teng tawh nuih ciam in le lai ni lo bang tul dia lawm lo. Zogam vangin tuang nung siah mai ta hang e maw. Do lai dai bang theng a, Zogam a hong pal ciang, bua bang a hing lai teng, dawn bang tuak kimuh ciang, Zotui nun khum ning zo ding, aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Sun ni mual dawn liam a, muikhua hong zingin, Zogam vang a tul vua, luang le zan nial nuai a, genthei thuakin laigil, kia le salung zuan tawh, ei Zo leigam hong pa, lun ding hai bang ngak la. Do lai dai bang theng a, Zogam a hong pal ciang, Tuna heutupa in ah, Pu Sang in ah na mic hong on in la maw. Nang thugen na deih tantan hun hong la la. Tua khit tak ciang ah sum piakhiate ngaihna nei ni na. Na mic nong hong on dia. Ole. Kipan ta le. We Love Zomi member tengteng le leitung bup Zomite itna cibai tonbuk ahi. Hei, Zomi Zogam i itna ziakin taksa a kimu ngei lo, cikmah a kithei ngei leng hi lo tenah tu nitak tu zing hun i zang khawm a, a nuam ka sa, kipahhuai ka sa. We Love Zomi ten hei bang hun hoih na hon bawlsak uh a tung uah ka lungdam a, kipahthu kon hilh ahi. Hi e, i gam i nam a dinsuan di ka nei kei a, gen di tampi le ka nei kei. Hi leh leng i hih theih tamin tawm ta leh leng tu bang dinmun a Zogam Zomi i din lai-in a tawm a tam gen lo a i hih theih dandan a i pan a na i sep a kul a, huai din i kihanthawn ut a. Hi e, tua la i ngaih bangin i Zomi sisan kizom sul khat a piangte Kawlgam vaigam a thuneitute in hon khawm zak uh, hon khen zak uh a, i gam i lei ah thuneihna ei khut ah om lo a, mi vaihawmna nuai ah i om dingte pen kha na a kisa a, a zia Kawlgam vaigam a om Zomi laizomtui bang i kigawm a, Zogam Zolei i dit nak leh i sep i tawlnate kha a manpha ahi i cih di ahi a, i luang a kikham hi leh leng Zomite na suahtakna i muh a, zalenna i muh a, Zomi Zosuante kigawm nak leh a manpha hi ahi cih kha i thei dia. Huai ciah den heutute in tam lo cik ka tancin a hon gen uh a. Tua ka tate tu-in bel picing leng a suak ta uh a. 91, 92, 93 bangin cu neu cik cik etkol ngai mahmahte hi uh a. Pa ka nei kei a, ka nu heuh in ka zi tawh ka sanggam le ka ta piang tung neu cik cikte taisan. I gam in ama din ka hih theih khamkham hih din ah gamnuai ah ka lut a. Huai lai tua i sak loh, i sak khak loh la pakhat ka bawl ah ka a thu non ah i sin ka gelh. Aw na lua e lai ah na lua sang e. Zogam it le angkawi vang ngaih lunglen. Sawl bang heina tuising lim nuai gam daidam ah zan khua sawt zong maimit sing lo se lunggel veng. Lungguk ka sialza in tam e von deih teng tawh. Inn lam a kingaihtuah a, zi ngaih a na a, tate ngaih a na a. Zan khat dam loh hi ta na tuak vuam bang vuam cih kha. Zan khuavak vak a ihmu thei lo a ngaihtuah in a om a. Leleng amau ngaihtuahna hi a i tel dia i gam in amau dei sep theih theih sem a. I gam a ei le ei kivaihawm a thuneihna i neih theih tei na dia. I theih tawp suah kha koi pen tel zaw di. Koi lampi zui zaw di. Haksa mahmah ahi. Leleng i theih tawm leleng huai. Ka inn ka lo ka ta neu cik cikte. Inn sunga pa nei nawn lo ka pianpih sanggamte naupang cik cik le ka sim kipan tung laite. Nusia in ka hih theih tam kei leleng. Singnuai gam mual ah i nam i Zogam sepaih masate makaih in ka na om a. Tuni tanin Pathian in ah sa le gal tampi kal ah ka hinna hon hawisak a. I naute i sepaihte i gam hu dia lubuk kala sisan sengte sisan luang ka mu a. A luang tung bah ka ding a. Huaite hon sapna aw kha tuni tanin ka khut thate a vuai a. Ka khut a vuana ka tan thate a vuai nungin leng khawlsan thei ka hi kei a. Maziakin tuni-in a thahat lai zawte, a kum tawm zaw laite bangin leng i gam dinmun kha gen a ngai kei. Sak le khang ah sim le mal ah mi in ah thaulawng tawh, bom khuvui tawh a hon buak uh a. I inn lum i lo lum a kipatin poi khoih lo, hiam hei tawi thei lo, i nu naute i pi pute na sanin a hon khoih uh a. I inn lum a pat a hon um pawt uh a. Om maimai thei hi lo hi. Tu bang hun a dia i hinnate Pasian hawisak a, damna hon pia ahih mel i theisam a. Tu bang hun a thazatna sang i theih kei leh Zomite a din suahtakna ni om nawn lo hi ahi. Tua gal i cihte en a i va gal bawl hi zenzen lo. Pathian in a hon piak, nam a hon din tu, Pathian in a Zomi a hon bawl a, Zogam a hon luahsak a, Zogam a hon piak. Zomi khovel a hon nuai man sawm a, i gam i lei hon suhsak a, thuneih khum hon tumte ziak a tuni a gal piang ahi. Huai ah i dam khua tuah nangin cu leitung bup sim le mal sak le khang a Zomite in ah i hatna tengteng i suk khawm. Khau khat le na khe khat ah i din khawmna in i gam a hon dam dia. Tuni a hon buaktu, tuni a hon tuamtu meivom sah le le i tha suzoi lo a, lungke lo a, malam a kal i suan nak le i mailam ah khuavak nizung kilawm tak pen sia dih i hi cih kha kon gen masa hi hen la. Pai cia thugen mi ka hi kei a, ka lungsim in a ngaihtuah tamtak ka kam in a gen ka siam kei a. Tunin 97, 98 a India Manipur a no Paitete na gam uh Chin Hills ah pai un. Hiai lai ko gam ahi cia rongsana in sakin banga gela lampi lai a hon gelh hon um pawt tumtute lakah i tangval i Zogam sepaihte ziakin i nam in a humbit ta a. Tuni in Eastern Command ah huai sanga khauh zaw mah, huai sanga huaisia zaw mah in ah nawkna i tuak nawn. Tuma hon kemtu, hon ompihtu Pathian kha tuni i Pathian ahi. Israelte Pathian kha i Pathian ahi. Ahi Pathian muang kawmin kal i suan khawm dih uh a, i neih khamkham i deng khawm dih uh a. Tuma nikum 2024 May kha in i sana i tangvalte hong nungkik uh a. Eastern Command a i commander-te, i C-in-C-te tawh zan khuavakin mobile phone off loin speaker ah koih ka kiho uh a. I tangvalte hinna le sisan a pammaih a manpha. Tunglama kipat a hon beihna uh i tangvalte a lau uh ahi kei. I gamah a luang uh a kam ngam uh hi leleng, nungtolh a panla thak zaw leng a hoih zaw ding ci-in hong nungtolh mai un ka ci uh a. A lin uh khitui luang zen in ah i a kisam kik a, tu-in ah thathak din panthak i la lellel a, i nungtolh sang gal lai a om ding a, i pan a tleu sang leng a om thei. Hucih hunin leng kuamah a kimawhsa lo a, kingawh tuah mai lo a, thathak la dia i kifuih hangsan ding ahi a. Tuhun heutute nasemte kidem hun leng ahi kei. Tha kipiak tuah ding, kifuih hangsan ding, pankhawm ding. Ahi, i pankhawmna sawh in ah vual hon zosak ding, i gam a hon umbit ding a, i nam khuavel theihna ding khuasuah ding. Tuhun a pangkhawm lo a, kigensiat tawh kituktuk tawh i thuah, i thuah leh cu Zomi Khazing ciah i gen ngam nawn kei ding a, Zogam i gen ngam nawn kei ding. A hoih loin leng ka hoih i ci ding a, hat lo leh ka hat i ci ding a, i pangkhawm ding a, i tha mun khatah i sekkhawm ding a. ZDCII malakna a hoih, ZDFI malakna leng a hoih, Kuilap Zomi malakna leng a hoih. Mah ni mazawn ciatah i omna mun tekah theihtawp suah leng huai kha mun khatah dengkhawm lehang i gam humbit ding, Zogam bawlkhia ding i hi. Tuni a gam le nam a dia sem tamtamte kha kilai la ngaihkhiak dan, Zogam i bawlkhiak a, Zogam i lamkip hun cianga a mel uh kimu nawn lo ding, a gam uh a nam uh a dia hinna na pia ta dingte khawng ahi ding uh. Huaite i zahna sanga huaite tha in, huaite sisan in kha in tha i la ding. I lawm i vual, i tangvalte sun man le hi lo hi. Tulai in i lawmte luang kalkakin, i lawmte luang siksanin gal lo a ngai. Kinehnosak thei hi kei a, lungkia thei leng hi kei. Huaiziakin i sih taktakin Mordekai in Esther kiangah, tu bang hun a dia hiai lal inn a om, kumpi inn a om na hih mel kua na thei a? Hiai bang hun a dai didi a na om a pau lo a na om leh, den ciangin Israel innkuante suahtakna khat om leh, nang le na innkuante cu na suakta kei ding uh. USA i om hiam, Malaysia i om hiam, Singapore ah i om hiam, India i om hiam, Mizo gam ah koi ah i om a, mahni tawkin Pathian vualzawlna tangin ah nek le tak i lungkham lo ahi thei. Hi leh leng i nam a puksiat a i gam a din kei leh, ei mimal nek le tak muh le hausakna in mi nuai ah mi suak le sal ah i tanna kha a dal himhim kei ding. Huaiziakin i zing khat sa meh tak in ah i tangvalte tha suhat ni. I kuva man tangin ah a tawm a tam gen lo in ah i tangvalte vanzat ding khut sam lo a om theihna ding uh, a melmate uh mai ah khut vuak a din lohna ding un ah i theihtawp i suah ding uh cih kha ka gen theih hi hen la. A poimawh pen cu tu lai kha i kigensiat hun ahi kei a, kituk hun ahi nawn kei a. I WhatsApp group khawng le koikoi hiam ah thugelh tamtak ah Zogam mosi ding piang lo maw cih bang, i patauh zek ciang hiam, gal om zek ciang hiam bangin ah i gen tam mahmah sek ahi. om tham, Zogam Mosi piang tham. Aigupta kipat a Pathian in Mosi zang a hruai lai-in leng a ciam Kanaan gam kha Aigupta kipat a ni 4 lam sa bak a. Leng bang ziak a kum 40 vingveng gamdai a vakvai a, a mi lui teng uh in a hinna uh mangthangsak ahi uh. Mosi tho bak a huai lai pitu uh leh a mipite, Israel mipite pun piak ziak a ka Kanaan gam a lut dia Kanaan mite huphur a, mullit a, salmatin hon man unteh, a na that gai unteh, i zi i tate pawngsual unteh, cia a lin man un ei cu gamdai ah kum 40 val vakvai uh. Mosi pi tho ahi. Huai nungin Jesu Mosi sanga siampu lian zaw hong pai a, a na kheng vet zaw mah uh. Tunin Zomite lakah leng i tangvalte muanhuai uh. I sepaihte nungtolh kei uh. I sepaihte galmai a dingte in kha heutute phun khumkhum kei uh. Ei inn luma tute, inn muna tute in tha pia zo lo di khopin i na kigen lau sek a, i na kigen sesek a, i na kitutuah sek a, huai kha i zongsang kei di uh a, i sim di uh a, i malamah khuavak en kawmin i theih bang ciatin nai sem di uh. Huai kha ka gen theih tawk hian la kei thugen haksa ka sa i ci khawngah tun leng ka thasiat tha bang a suak a, ka mittui a dai a, ka gen thei kei a. A gen sangin a sep lam sem zo ni uh aw heutute. Koi mun thu a Zomite takheh cinah i ban thate i suhat di uh a, i pangkhawm di uh a, i neih i lam tawh i thaizung tawh. Hiai sana in kha latdan thum a nei. Khat hat takin a pai a, a pai zuauzuau mai. Khat pen ol zaw deuh in, khat ol zaw sem in, huai teng kigawm in kha hun bi dik tak a hon pia. Tunin ei Zomi Zosuan sungah i kalsuan zia kibang kenteh. Huai hat lua, hiai hat kei lua kici tuah kei ni. A pen hat deuh, a pen muang deuh, a zia ol deuh tengteng sik khatah i luankhawmna in kha Zogam a hon bawl dia, Zomi a hon dam khuasuahsak di. I mai-ah vualzawhna om. Lau le linga i khut le bel i mangthang dia Zogam a ding nawn kei di. Tunin i mit nauta, i mit zung kha i san command ah luang khawm phot hi. I san ah Zogam bawl ni. Kumpi ah leng i buai kei. Ei cia tho, ei bang tho. I misiamten i san kizoppih, Zosuan Zota ci hon suh lutpihte unah i tungah thuneih tuma Halkhate inah vai hon hawm kum a tum ziak uh a hiai bang thil piang ahi. Ken ka gen sek, India intelligence te tawh ka kimuh ciang bang uh koi peuh ah nikum a Zoro kaihhruaina nuai a CNF te tawh ka keu lai bang un leng kilepna zonzon a ngai kei, mahni dinmun ciat ah, mahni area ah kuamah kisubuai kei leng a kitawng ding le om kei hang. Gam deih gam kek sawm a mi tungah thuneih tum la om ziak uh a buai hi hang ka ci a. Tun leng i kikapnate himhim en leute, ei Zomite area sungah Pathian in ei tan dia hon piak i luahna gam sungah ahi hong lut uh a hong kap uh. En amau huang sungah pen khat lei pen lut ngei kei. Huaiziakin Zogam a patin ah hon buluhte i nawhkhia dia, i hawlkhia dia, i gamgi ciangah dai thah takin khauh takin i din dih uh aw, ka kipak e. Lungdam ei heutupa, Pu Sang. Amah tawh kihona bangbang hileh i gam it lua hangin ah USA lamah ten sum nong khak zawh leh kei zong ka na kithawi ding cih liang a, kum 60 a val khit nungin ah ama kam mahmah tawh zong a na kiho khak ahi a, tua hi in ah aman tua teng hawmin a zenzen in ah ei sung pan live a online pan a enten zong hih zahta minam a dia na kipiakhia leh a tu ciangin zong India le Kawlgam khen tuan lo a, Eastern Command a ding, a beisa i gen mah bang, Zomi Women Power te i mawtaw leina khong hi ta leh, a vaihawm khia commander te tawh hih bang a na kikum khawm khat, i lungsim thusuak khat in ama dingin ah a singpi man ding cih khawng zong piakkhiat nopna a nei om leh We Love Zomite in ah tua hong kivaihawmsak thei ding hi. In ah amah pen ei teng om kei leh amah a kuan nuam lai khat hi in ah, a la phuahte zong lungsim khempeuh kithei ciang nakpi takin lungdam, Topa'n khansauna damsawtna hong pia hi la, mailam ah zong hih ban ah a thu a la tawh hanthotna tha hong pia zel ding in ah Pu Sang pen We Love Zomi panin ah minam aiawh in, kipawlna aiawh in a cial hi in ah, tu in ah online panin zong hong kipia zong om in ah, mailam ah tua hong pia nai lote in zong hong pia, kipia ding i ni khat ai peuhmah a tawm pen tua leh a tungsiah ciam ni in ah, tu in ah tanute in ah Pu Tha Tawng le Pu Sawm Lian in ah piakkhiatnate amau lemsak tan hong sim hen la, tua khit tak ciang ah U Suan No in ah gam itna la phaltak ah hong piak, tua khit ciang ngai kik ni in ah, holim lai ni ci in ah, tua kizasak hang ei. Tu in ah tanute in ah min piakna, sum piakna list te hong sim nading in ah amau zahtakna tawh hun a pia hi ni maw. Na masa un ah kamciam teng. Ka lepna go. Tu dena makaite cih mah bangin ah, We Love Zomi member kinei in ah kipawlna picing khat ah kidin toh zawh tun kum 3 kum 4 kim bang hong pai khin ta sungah tun tukum 2025 a dingin ah We Love Zomi in ah fund zonna a masa pen a dingin ah member-te sungah a masa in kikaikhawm masa in ah, tua member-te zong a deuh in ah state khempeuh ah member omte lakah tu laitak a a deuh a kikaikhawm zo le a kivan zo pen state khat khawng a tamzaw maw. Hi in tua lo a tamzaw makaipite tung pan piaksa teng a vekin simsuk pah dih ka hia le guai. Sim ni bang suah dih ka hia le. Nang lemsak dandan. Sim ni. Ok, ok. Sim ni khawng suah ning in mate. A masa in hong simsuk pah ning in ah, Pu Suan Mang dollar 100, Pu Sawm Lian 150, Pu Michael Khual 150, Pu Thawnpi 100, Pu Muangta 100, Pu Kam Sang 50, Pu Tha Tuang 50, Pu Mungpi 150, Sia Tuang Pu 50, Pu Dal Tawng 50, Pu Thawng Suan 100, Pu Khai Tawng 100, Pu Lam Mung 100, Pu Elem Lian 100, Pu Sian Piang 50, Pu Siampi 50, Pu Mang Tawng 50, tua ciangin ah Pu Lian Tuan 100. Tua khit ciang Pu Peter Piang 200, Pu Mung Lam Cin 100, Pu Khai Pian 100, Pu Francis Kap Lian 100. Tua khit ciang Pu PK, sorry, Nangpi Kam Ngaihte 100. Tua khit ciang Pa Kam Lian Mung 100. Tua khit ciang Pu Thomas Tuang 110. Tua teng sim phot ning maw. Khat hong behlap lai ning ei. Pa Sangpi 100. Tua ciang sim phot ning ei, den ciangin ah ani. Pu Suan Mang pen 150, khek to ei maw, 100 pan, tua na na update sak o. Ina ken sum pia sa teng. Pu Suan Mang, kam kei, 150. Amo. Ken sum hong pia sa teng pen, tu laitak lut khin lian ah, Samuel Tuang kiang pan 150 maw. Nang Pian Kim kiang pan 100. Tua ciang dina Mung Sang kiang pan 100. Mung Cin 100. Tua khit ciang Go Lian in ah member fee 120 tawh kigawm, 220. Tua khit ciang Nang Mung in ah 100. Tua ciang Kham Khai in ah 200. Tua teng lut khin maw. In ah tua lakah, Phun Go zong 100 maw, tua online ah kamciam na na behlap ding. Sian Piang, Nang Mung, tua khit ciang Pu John Mung zong 150 hi, kikhek in ah Kham Khai, Kham Khai bel om khin. Tua ciang Suante Hang Pu in ah ni khat tha 280 ci maw. Tua zong na ciapteh sak in la, tua khit ciang. Kuante Hang Pau. Hang Pau. Tua khit ciang Pu Gial Pau, Tonzang Lawm President hi, tua zong 100 hi ei. Tua na ciapteh sak o le lungdam ei le. Na se lua, na se lua lungdam ei, tam kibehlap mahmah ei. Zia, zia bek. Tua sungin a pia nuam ten online pan hi ta le, group sung pan na pia uh la tu na, Sia Suan No in a, kam ngaihna la ong bawlsak ngiat maw, tuni ta a dia tua ngaihna nei ni na, tua khit ciangin a sum lutte a maban Pu Tha Tuang le Pu Sawm Lian ong zopsak lai le maw. Aw, pai kei aw. Hong pha kik vo, a video pai kei. Aw. Aw. Aw pai kei maw kei. Background song ni. Tua hi tua sungin ah, den in ah, kong ong lut sa in ah, Colorado pan, Denver pan maw, in ah, piang in ah, dollar 500 cih na ciapteh sak un cih ong gen ahih manin ah, khut beng ziahziah phot ni guai, dollar 500 muak ziahziah phot ni. Dollar 500 ong lut e guai. Ai, Sayan Kem te na na ciamteh un la, tua dollar 500 pen ong khak lian ding uh, tu nang khak sawm ta uh hi ci maw. Tua lungdamna gen nuam hang ei. Lungdam, lungdam na se luai. La a ready ta diam. Pu Thomas nang, Zo lei zo von tawi hi. Ka aw suak kei leuleu ve. Aw, pai tuan kei na, tuan nang zom na yau. Aw, bangbang hi leh, tuni ta, technician lam haksatna khat om in ah, mipite hong theihsiam viu la, maban zom to ni na, a zenzen in ah den ciangin ah, hih Zoom man tak ciang ah, hih a heutupa tawh dotna tuamtuam holim nopna a man thei om le khat le nih tua hun hong ni na tu na, hih i piakkhiatnate pen dena ka cih bang a We Love Zomite na direct in ah, tangvalte na i gam a dal nading un ah hong zang takpi ding hi. Koimah lam bang het lo ding hi cih tua nakpi takin ah hong gen phapha nuam tua ciangin ah hih live hong in ah a pet nuam laite in zong i sik kei un hong kizom un ci-in ah tua hong zasak nuam hi. In tun, Pu Tha Tuang le Pu Sawm Lian in a piakkhiatnate nong sim tawh sak tawh lai na dun maw, a om lai teng le hong kipia lai ding teng zong muak khol hang in a, a behlap nuamte zong behlap thei ding a ka cih mah bangin a online pan a hong ente zong hiah i hotupa Pu Kai Sang tungah, a singpi man ding hih zahta teek nung vuai nungah ei a dingin a, a gam a mual ah gal a kap nawn lo hangin a vai tuamtuamte hong huh Kawlgam, India gam khen lo a, a teek a vuai dongah mangpang khat zong tua kizasak phapha hangin a, tuna Pu Tha Tuang le Pu Sawm Lian in a piakkhiatnate maban hong zopsak nadingin amau hong pia kik ni leh na hong sim kik aw leh a tawp dong maw. Hai ve, ken zom to ning maw leh. A ban ang zom ning in a, Pa Cin Go in a 30, tua khit ciang le Pu Khual in 20, tua khit ciang a Pa Cin Pi 50, Pa Dal Thang 50, Pa Deih Piang 50, Lia Suan Niang 50, Tang Cin Vel 50, Lia Dim Dim 50, Tang Sing Neu 50, Pu Khai No 50, Pa Hau Khen 50, Tang Ti Ti Kim 50, Pu Cin Sian 50, 100, le, Pu Cin Sian 100 le behlap ning ci limlim in ci. Tua khit ciangin a Pa Pi Ti Khai 100, Pu Zo Tuang 100. Tua ka na ciapteh sa om sung panin a tua teng hong pulak kik leuleu hi ning ei. In Pu Sawm Lian lam panin a a lut thak hiam? Den ciangin a tua i ciapteh sa teng sung pan a mong pha zah zong kong gen suak dia. Tu ciangciang sum ngah zah tua, i live luan ma a i ngah zah sa teng sayin choh nate maw, tua hong lut thakte kigawm kik ngai lo. I live luan khit a te. Pu Pung Go le Neng Lian 100 tuak lut ei maw, in khak khin ta ei sum a. Ok. Lungdam hang ei. Man phot leuleu ei, Pu Tuang. Aw, tua i live khah ma a mawng zah le i live khit a a mawng zah i hun khak ma in ah i thei i kawm man diam. Tua khit tak ciang ah tua nong hih man uh leh hi in ah, mailam ah hiah ei We Love Zomi USA panin ah kipia thei kong kihong lai in ah a piak behte pen mai kal lam ah We Love Zomi in media hong khah tak ciangin ah, tua teng panin ah hong zasak sawn nung in ah, tua ciangin ah mun dang a om, Malaysia We Love Zomite zong, New Zealand We Love Zomite, Aussie We Love Zomi zong, Tonzang lawm, Tonzang We Love Zomite, Tungzang We Love Zomi ahi zongin ah, We Love Zomi tuamtuamte zong gawm khawm in ah hih leng i tha khauh mahmah ding tak ciang ah We Love Zomi USA te bek hi lo in ah, leitung bup a ten pangkhawm leng dena ka cih mah bang mailam ah a million in i piaksa in tu laitakin ah i ni khat tha dena heutu pang gen mah bang ah i sameh nek khat tang tangval ten na nen tua tawh i gam na hu leu a hun om lai in ah i sumte a man nei, a man neih hun laitakin ah i zat siam nading in ah tua kihanthawn thawn nuam hangin ah tu in ah OB lam pan ahi zongin ah, i man nading lam ah, hih We Love Zomi pan hong kihel thei lai a om leh tua ten ka gen nop om leh, tua hun pen in ah a om nawn kei leh, ken tawpna lungdam kohna hong nei ning in ah tua tawh tu nitak i sumbul zonna mahial bawl ning. Tua ma in ah kam khat pau kam nih hiah live a tute ahi zongin ah sum seien lente ahi zongin ah tua ciang heutu pa in ah a vaikhak nop om leh zong, kam tel tom cingin ah, i lungdamna ahi zong, i piakkhiat nopna ahi zong, hanthotna ahi zong hih live a lai teng in ah, kituh lo in ah tomcik i mahial ma in ah gen thei maw? Ai le ken leitung bup a om Zomi khempeuh a masa in ah na khut taklam hong len nuam, hong len masa ing. A diakin ah tuni takin ah We Love Zomi Media panin ah, hih ci bangin ah Zogam Zomi a dingin ah hih theih zah in ah ma kipang in ah lai panin ah tha nong piak tangtang man un ah a kuamah peuh, na tungah lungdamna hong ko nuam masa ung. Tuni takin ah We Love Zomi in ahih leh a tawntung in ah Zogam le Zomi a dingin ah ma kipang den in ah na kisem den in ah We Love Zomi Media na muh loh uh hangin ah hih theih zah in ma kipang in na kisem den hi ci a masa in ah hong pulak nuam masa ung. Tuni in ah a tomkim in ah kong gen nop uh ahih leh i Zogam pen, i dinmun pen tu laitakin ah i muh le i telsa hi. Tu laitakin ah midangte bawl a kisia lo in ah ei le ei bawl mah in kisia in ah tu laitakin ah i minam sungah Zo kampau ci ding hiam, a Mal kampau ci ding hiam, a Sim kampau ci ding hiam, tuate khawng peuh tawh i omna zui peuh tawh i tenna khua le tui awkaih khawng peuh tawh khua khat le khua khat ahi zongin ah, mimal khat le mimal khat ahi zongin ah, biakna pawlpi sung ahi kei leh kipawlna sungah lungkim lohna nengcik khat tawh tu laitakin ah Zogam a uk nuam CC te khutnuai ah va lut in ah, thau va tawi in ah, tawlai a ciang pia in ah, na tampi tak a sem zo dingin kilamen kha in ah, amau khutnuai ah na tampi tak a va sinkhia ding, amau i pilna siamna teng va sinkhia ding le neih le lam tampi tak hong guan ding kisa kha in ah, i Zomi sungah i lunggulhnate i et tak ciangin ah khasiathuai mahmah dinmun in om ahih manin ah, tu laitakin ah Zomi sungah, Zogam Zomi sungah a om mi khempeuh in ah a masa in ah i sepnop taktak pen tawlai maw ahih kei leh i minam sungah a tokbuai cih pen i ki-et masak ding thupi masa sa ing. Tu laitakin ah Kawl kumpi in ah 2021 panin ah hong uk in ah, We Love Zomi a kicih ma in ah ZROI kici in ah 2021 panin ah 2024 ciang, March kha, April kha ciang pen ZROI tawh na kiding in ah, Zogam le Zomi a dingin ah na na kisem to in ah, hih taka hong ente ahi zongin ah, hong en kha lo, hong en lai dingte ahi zongin ah, We Love Zomi a mangpang in ah na nong sep man un ah, den a a kigen sum sayan tampi takte, na tampi takte kisem zo in ah, tua tawh kizui in ah 2024, 2024 Ciangin ah April kha ciang Zogam le Zomi a dinga ma a pang Eastern Command, EC a dingin ah hih theih zahzah We Love Zomi in ah ma kipang in ah za ah 99% bang EC a dingin ah sum ngah khempeuh kipuak hi cih pen tuni takin ah a masa in ah hiah Pu Sawm Lian sum kempi pang tangkona tawh kizui in ah mu thei hi hang. Tua tawh kizui in ah 2024 April kha hong bei tak ciangin ah May kha June kha tak ciangin ah ZIUSA makaihna tawh PAC khutnuai ah ZDF a kiphutna ah We Love Zomi pen Zogam le Zomi a ding ahih nak le mi tawh pangkhawm thei ding, semkhawm thei ding ci-in ah khensatna tawh ZDF i fund sum zon nading nuai ah nasia takin ma kipang in ah ZDF ah June kha panin ah December kha ciang 2024 sung We Love Zomi in sum tampi tak hih theih zahzah ma kipang in ah ZDF ah thukimna kibawl in ah We Love Zomi in fund sum zong lo ding, ZDF tawh ma pangkhawm ding cih tawh kizui in ah deihtakin ma kipang in tua tak ciangin ah December kha 2024 hong bei ciangin ah thukimnate kihial bawl in ah tukum January kha panin ah We Love Zomi in ah fund sumte zong kik dingin ah tua khit teh member hong lut nuamte zong hong ki-welcome in ah na nakpi takin ah sep ding kihanciam hi cih hong pulak nuam ing. Tu laitakin i dinmun ahih leh ei le ei unau le unau a kido hi mawk i hih manin ah a hun lapin i sanggamte kiangah i dinmunte enpha in tawlai i sem hi lo in ah i minam sungah buaina bawl i hih leh i minam galkapte tawh a manlang a i kizop ding pen tuni takin ah hong hanthawn nuam ung. Tuina khat dawn in ah khua khat tui khat a teng in ah i beh i phungte kan taktak leng Zo a kici luate zong midang hi tuan lo. Sim a kicite zong midang hi tuan lo. Kawl kumpi in ah tukum December kha ahih kei leh maikum January kha in ah election kiteelna hong bawl ding ahih manin ah tua ma in ah Zomite in ah i gam i lei i lak zawh kei leh CNF te khut sungah a tung ding hi cih pen tuni takin We Love Zomi in tua pen ka dinpih uh hi. Zogam le Zomi a dingin na na sep nop le a hun kiciang tan ta hi. Na sep nop le tu laitakin ah a sep hun hi. Maikum ciangin na sep sawm hangin dollar teng khat million khat na piak hangin a khiatna om nawn lo ding hi. Tunin We Love Zomi panin ah a thakin Zomi khempeuh kong theisak nuam uh a, leitung bup a om Zomi khempeuh in ah a hun a nei, ciangtan a nei hi ta in ah Zogam le Zomi a dingin ma pang taktak ni i cih leh i neih sunsun, i nek tangtang, i dawn tangtang, i khen ding hun hi ta hi cih We Love Zomi panin ah lunghimawhna le patauhna tawh We Love Zomi in ah tuni takin ah leitung bup a om mi khempeuh hong theisak nuam ung. I zekai le i gam i lei cih zong om nawn lo ding a, i khua i tui cih zong om nawn lo ding a, 2023 kum December kha in ah CC ten ah Chinland Constitution hong bawlkhia in ah tua tengah amau i thuneihna tawh Chin State buppi pen a uk nuam uh ahihna pen kitel takin kithei in ah, a khatna ah i lai i pau hong mang ding a, i gam i lei hong mang ding a, gamdang a om diakdiakte bang i ciah nading i leitang hong om lo ding hi. Zogam cih leitang bei ding hi. Tua ahih manin ah a hun om lai in ah na i sep ding hun tampi nei nawn lo hi hang. Hih i hun neih sung pen i hih theihna zahzah in ma pangin thungen theiten thu ngen in ah, sum le pai a neiten sum le pai tawh tha pia in i gam i lei a dingin ah mai i pankhop ding. Huilap Zomi in tuni in ah dak hong sat hi. Hih dak hong sat pen a hun kiciangtan ta hi. Mai kum ciangin kisem thei nawn lo ding hi. Huilap Zomi in zong mai kum ciangin i gam i lei i lak zawh kei le i sep ding om nawn lo phial ding hi ta hi. Mipite in zong i gam i lei i cihcih hangin ah mi gam mi lei suak dingin ah mi ukna, mi khut nuai-ah a om ding i hih manin ah Huilap Zomi in tuni in dak hong sat ahih manin ah leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh, gamdang a omte, Kawlgam a omte ahi zongin ah Huilap Zomi tawh ahi zongin na pan theihna munmun ah ma pan hun la ta hi cih Huilap Zomi panin hong gen nuam ung. Lungdam mahmah ung ei. A gen nuam lai om hia guai? Aw, tua leh nakpi takin lungdam. Live pan hong en khempeuh a Topan thupha hong pia hen la. Galvai hong dong zong om in ah galvai pen, galvai tak ciang ah hih teng panin ah gen theih ahih loh manin ah, i galte in ah hih live zong leitung bup ah hong ki-en ning a, tun zong a 10,000 a sim hong en tai tak ciangin ah, galvaite pen mipi mai a gen tuak hi lo in ah, ahi zongin ah kiallap i cih tak ciangin ah, vaisan hun mahmah ahih manin ah hih bang fund hong kizong hi. Huilap Zomite in ah, lunghiang lo takin ah i mabante limci mahmah ahih manin ah, galvai lian pen hih mun pan detail in kigen thei lo a, ahi zongin ah hiah i chief guest pa mahmah in zong khitui luang liangin ah, hih tengah tuni in ah eite tha hong piakna tungtawnin ah galvai ahih leh hih public ah i gen theih lian lo hangin ah galvaite pen galvai banga pai a, vaisan hun mahmah hi. Vai kisan hun mahmah. Khangloite in ah, galphawn kuan le matut kuan a ci mah bangin ah tua in ah kiallap dingin ah fund kisam mahmah hi tak ciang tua tua hi tak ciang ah hih live a nung ette in zong, tha hong san in ah Huilap Zomi ah hong kipiakhia un ci-in ah tua hong vaikhak ning in ah, tu-in ah i tawpna dingin ah ken thungetna hong nei ning, tua tawh i hun khop ni in ah, i pupipa, i chief guest pa in zong tu ciang hong tutpih i man nakpi takin lungdam in, mailam ah zong tha hong piak zel nading le sak le khang deidan lo in ah a beisa mang panpih mah bangin ah, mang pan nading le en zong ama nung i zuih nading tha i piak zawh nadingin ah a thate uh i dawn zawh nading hanciam ni in ah ken lungdam kohna hong nei ning maw. Topa Pasian lungdam ung, tuni in ah Zomite minam lian in nong bawl a, ngeina le pau le ham, pau le laite nei in ah Topa nong siam a, aw Topa Pasian, India gam ahi zong, Kawlgam ahi zong in ah Topa Pasian, aw Topa, international border te in ah hong khen hangin ah sisan khat ka hihna uh tawh Topa Pasian, India lamah Topa Meitei gal ka tuah laitak un zong Topa, Kuki unaute tawh Topa laizom melman kawm laitak un zong Topa khat le khat kihuh in ah, kisihpih in ah, kinanpih in ah, tua mah bangin ah Topa Kawlgam ah zong Topa Pasian, aw Pawi galte ka tuah laitak un zong Topa khat le khat Topa Pasian hih bangin ah ma kipanpih in ah, leitung bup ah om Zomite in ka hihna bangbang un ah Topa, sum le paite zong, thungetna zong, thatang zungtang tawh hih bangin ah ma ka pannate Topa tuni ciang Topa tun a diakdiak tuni tak hi dah. Aw Topa chief guest a Topa nong zatsak hi Pu Kai Za Sang tawh holimna le thapiaknate le Topa Zogam tangvalate adingin a sum kaikhopnate tua ciang nong gualzawhpih man na tung lungdam ko ing. A piakhia mimalte Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A tawm a tam a piakhia khempeuh tungah Topa Pasian minam in ah a tate khang uh ah mite simmawhna le aw Topa Pasian galphuannate tuak kha lo in ah na thuphate a san nading le ka gam ka lei uh ah om India le Kawlgam ah om Zomipih Zosuan Zotate in ki-it kilemna le aw Zogam Zolei ah Topa Zomite in zinvai ka hawm zawh nading uh sum le paite hong suaksak ta in. A piakhia mimal khempeuh nangman thupha hong piaksak ta la, a pia lai ding mimalte zong nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Zomite in ah Topa hih gam ni ah Topa suakta takin ah kote zinvai kote in ka hawm theih ding hong suaksak ta in. Tuni in ah na tapa hi Topa Pasian Pu Kai Za Sang zong Topa nangman cidam khansaunate hong pia la, a tu a tate tawh Topa Pasian a ngekte le a zi a tate nusia in ah inn le lo nusia in ah singnuai gammual ah aw Topa salpha sem in ah aw Topa hih bang a nuntaknate a zatkhiatna hangin ah aw Topa a teek nung a vuai nungah Topa na thuphate sang in ah aw Topa a dam sungin ah Zogam Topa India gam hi leh Kawlgam ah Zosuan Zotate in ah aw Topa Zo zing ninote suak in ah aw Topa Pasian suahtakna ngah in ah India lamah Meiteite le Topa Vaite khut sung pan suakta in Kawlgam ah Pawite le Kawl mite khut sung pan suakta taktak in ah, aw Topa Pasian, ka tu ka tate un ah, aw Topa, den a thu hong gen kawm ah a lawng a khituite Topa Pasian nangmah in ah, aw Topa, a dam sung mahmah in ah Topa lungdamna khitui tawh hong nulsak inla, a lam nen thupha hong piaksak. Tu laitakin ah, aw Topa, India gam le Kawlgam ah om Topa tangvalte Topa nangmah in hong cing kepsak ta, a mabante uh ah, aw Topa Pasian, aw vai liante a nawk nadingte uh nangmah in na ompih na kithuahpih inla, aw Topa, mihing tam man hi kei Topa, galkap tam man hi kei Topa, galvan tam man hi kei Topa, nangma kha tha bek tawh gualzo ding ka hih man thuman galdona ah kote huangah ka inn sungah, aw Topa, hong simmawh mite Topa ka hawlkhiat zawh nading a thakin ah Zogam tangvalte zong Topa na pial, thupha na pia inla, aw Topa, a panpih ding gam nihna gam thumna omte zong Topa kisuk in ah, hih live a en a ngaite in zong Topa Pasian piakkhiatna lungsimte hong guan inla, tuni a 500 a kipan Topa Pasian, aw Topa, hong piakhia na tate khempeuh inntek bangkua sungah a lamdang hih minam a ding a piakkhiat man amaute, aw Topa Pasian, a lungnopna uh le a innkuan a gualzo lawhcinnate a inn a hih nading, mailam ah pia zo semsem na tate hih nading uh Topa thupha nong piak nading lunggulh in ah, nong ompihsate hang na tung lungdam ko in ah, aw Zomite mabante ah zong Topa nangmah in thupha hong pia nong makaih zel ding lunggulh in ah, Jesu min suang thu ngen in na tungah lungdam ko Topa Pasian aw.